Bueno, chicos y chicas, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Perdonen si oyen a mi hermanita, es que está gritando. Vamos a hacer slime. Los materiales son pegamento bully, este es el que más me sirve, y jabón líquido salvo, y un plato para remover, no es ingrediente, y un palo. Le ponemos pegamento. Esto es opcional. El pegamento no es opcional, pero es opcional cuánto le quieran poner. Y le ponen salvo también. A ver, yo le pongo esta cantidad. Mira, esta es toda la cantidad. Y lo removemos. Muévelo, muévelo. Suscríbanse a un canal de alguien que hace slime muy buenos, llamado Andy Lario. Bueno, ella ya tiene mucha experiencia haciendo slime. Me gustan sus videos porque son bien simpáticos. Me dan mucha risa. Bueno, lo agarras, lo remueves y ya está quedando así. Ya que te quede más o menos así, lo sacas y vas y ya haces con tu mano. Bueno, lo haces así hasta que ya no se te pegue. Mira, se te va a quedar todo así. Hasta luego ya no se te va a pegar nada. Bueno, perdonen si no los estoy viendo. Agarramos un poco de aquí. Miren todo lo que tengo aquí. Me falta un poco de jabón líquido aquí. Eso es todo. Y muévelo, muévelo. Muévelo, muévelo. Muévelo, muévelo. Bueno, ya. Agarran todo y lo remueven. Al principio se les va a hacer pegajoso, pero ya no va a ser pegajoso. Miren cómo se estira. Esta es la receta más fácil que yo estoy encontrando hasta ahorita. Luego les voy a enseñar cómo hacer fluffy slime y butter slime y eso. A ver. Agarramos un poco más. A ver. Agarran esto. Y miren, ya no se me pega nada a las manos. Miren mis manos. Solo que sí se le pegó un montón en el inicio. Y quiero que oigan estos sonidos. Bueno, luego les voy a hacer... Perdonen, tengo algo en mi garganta. Luego les voy a enseñar cómo hacer fluffy slime o slime gordito, slime crunchy. Que si botan mucho este like, si revientan el botón de like, déjenme en los comentarios qué receta de slime quieren. Slime fluffy, slime crunchy, de todos los slimes. Slime butter, todos los que quieran. Y yo lo voy a hacer con todo gusto. Bueno, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Si les ha gustado, me pueden regalar un like, suscribirse al canal y activar las notificaciones. Y primero tienen que suscribirse y luego activar las notificaciones y les va a avisar cada vez que subo video. Y nos vemos. ¡Chao!